Iarnród, Inse Fada. Train Egima. Train Fada Train electric shay. Ceann difriúil an ceann seo. The westbound train to Hunters Point diesel. Avenue scheduled to depart at 8. Uaireanta bíonn an diesel chúl na trénach go háirithe na cíng nua ghar lár. Go minic bíonn sé ghuine trénacha a bhvallar tú ag an stáisiún lárnach I Jamaica, Queens. Forneamh Ard stáisiún trénach in Muckham. Chís an stair am go dtí an treachnis. Feicim mé inis bhfuil Gaeilge géin duine eile ar an tréin seo. Ní raibh an uair seo ach na seo bháin. Idir ar an chéad tréin eile. Cábhis. Feicimid. Gaeilge géin duine an seo, Charbí. Díagrid, cé bhfuil tú? Táimid go hanamh. Tá raibh tusa? Bhí mé ar an tréin roimhe seo. Agus bhí mé dearna, gan leis. Agus bhí súlagam bula le duine ag bhfuil Gaeilge ar an tréin agus bhí díomán dahan orm. Bhí mé ío. Bhí mé a cópiúil do marrán agus bhfuil tá agad go bhfuil an caiidáin as cló. Mar sin Aithin Richard. Well, Físchraoladh is man rud duine le Gaeilge escint ar an tréine ar Iarnród Inse Fada agus fáiltearód go Babylon. Where am I going to hear?